na plus mo nito yung dalman sa karami. Tak politikas tagat hanggang kali ako ng pangunod kali hindi mati umaarami. Sika ako ito sikan kanayon kali mo manarabay ka na kami kali daldalan ni. Tanga aldaw isu ti schedule ti panagipila mi ti COC mi Yes, ti sir. COMELEC. So, siya sino dagiti kakadwa tayo, sir? Actually, digiti kadwak siya ti para mayor na po De La Cruz isu ti para vice mayor ken digiti Sangguniang Bayan ko dati digiti incumbent nya po Jonel Rosqueta nya po Jerome Tamayo ken dati agsublimanen nga Sangguniang Bayan nya po Eloy Rosqueta dati presidente ti Sanhera ti Intero Marcos nya po Jensen Pascua nya po Cesar Tolentino nya po Richard Nobal ken Cesar Ayan Andres ken nya po Warner Guillermo. So, yung ano dagiti incumbent kakadwa tayo, iti karito yung election, sir? At ilang incumbent at nga Sangguniang ko ken nya po Jonel Rosqueta ken nya po Jerome Tamayo. Anya dagiti talaga nga maiya pagpanakkel mo nga rito ikat naobraan iti administration mo, sir? Thank you Apo Joey. Alam makita tayo mo at iti panagtugo ko mani po dito November 3, 2017. Makita tayo mo din Apo dati pagdidin namagan da kami iti number 1 drug clear municipality dito nga ili. Kaya dapat digiti kat ma-maintain. Tamo yo teko na tayo nga no agraira digiti nga gusto sa iti droga digiti Apo dito hanga pagtanang iti may nga ili. Makita tayo Apo makita tayo mo iti kinatanla iti ili a Marcos tatata dati number 1 nga problema iti agtugawak iti ta mabuteng pa yan kita po nga balikbayan tayo nga kaputi palasi tayo nga kawit Yes, kaya yung ili nagdinamag dati iti kat iti piyesta mi mamano pa yun iti balikbayan nga si mangpot ti kabuteng dalaunay hang nga peaceful iti ili nga Marcos kat dahi tapo iti inaramid mi in pamuspusa mi tap nga ogbalin na peaceful so nga makita tayo awan iti nakidamdamagan iti ili nga Marcos nga mading paspasamak malaksid lang tinaglabas kadigiti Apo nga ni Apo Mayor Arsenio Agustin. Okay po. Ke- Sir, yes sir. Sir, iti sa bali nga bangir, iti banag iti agrikultura, pag-amo tayo nga ti Ilia Marcos kat ti kaaduan nga pagtrabahuan dagiti kakailyan tayo kat iti banag iti agrikultura wano iti panagtalon, sir. ni iti bendag ti agrikultura dati talaga nga number nga priority nga talaga. Dahil di katugtugaw ko pag isu iti budgeting iti ilimi si mangpot iti 7171 mi napanunot mi man kadagiti apok nga kadwa nga barangay municipal officials nga solbaran dati problema dagiti apong agtaltalon. Dati number 1 nga talagang apay nga may ilumlob ti utang dagiti apong agtaltalon dangamin awan iti umno nga puunanda awan ti umno nga puunanda nga pangruging agtalon mo tayo mo ti pinagtalon nangin amin ti di magatangan amin nga pesticide abono kadabin nangin aminan. Yes, sir. So di number 1 nga priority so nga inyalo karami iti apo nga farmers mi iti libre nga abono nayalo karanda pay apo iti traktor ti kada barangay water pump hose nga usarenda iti panagtalon dapay apo ti separate nga abono nga method kadigiti apo nga agmulmula iti tabako Okay. nakimuwa kami iti NTA tapno digiti apong maingganyo manan digiti apong tobacco farmers mi nga agmula iti tabako iti pinagmula iti tabako so apo ti pagkapuan dati 7171 share mi ket no maingganyo mi digiti apong farmers nga agmula manan iti tabako di ka di dadakkel ti sumrat kada kami 7171 nga agsublimot lang kadigiti apong farmers nga usarenda nga libre so nga dagas-gas at tinumutoy biyang di ti may isang kahit kung priority nga mapasama te method kadigiti apo nga farmers iti libre nga usarenda nga abono kada bini tapno digiti ket dakdakkel di may mapastrik da tamo yung aming ket teko na kon di farmers na iutang nanton tay apit na nga di na pinakita no agbalin di apit na di ti talaga nga kwati pa nagtalon ta may sakmat nga farmers ta uray sak wala makita yung iti kabibiyag mi ta uray sak umutang akpay umutang kadigiti
distributor iti abono uri nangina ta namnamag tumot dati apit ko into no pinag-aapit di talaga number one na problem dahil pinagpatraktor mo tay gatang mo ti abono kati yan ang mga utangan kadi so ti problema di kita po nga farmers mi tsapay kumata may kanak iti gundaway nga ma-augmentan di kita nga problema di kita po nga farmers dati ko nata yon panagtalo nga talaga ti number one nga priority nga pagubraan di kita apo nga kailang mitili nga marka. Okay. Sir, iti ban nag iti infra, pagamo tayo sir nga ado digiti nairugi idi nga makarita gundaway sir kat iti ingka panaga serbi ka digiti taga Marcos Ilocos Norte kat nain inutan dagitoy nga naiya patungpal kang runaan na karigitay hanpay nga nasimento nga kumamang karigitay na sulinek a barangay iti Marcos Ilocos Norte. Actually, no, may panggap iti infra, madama pa lang implementation may datay 7171 projects may. Kat no may ilipas amin di ito yung projects na po, 80 to 90% nga ni sementadon ton amin ti pagnan dito nga ilimi. So nga, nukas jay, basi ito lang may apoprar mi nga para farm to market road, kadigit po nga barbarangay, mismo nga digit po nga pagdalanan ti barangay, kanasarak ti munisipyo de gito yan. Nukas numan kasjay, mabalim minto nga usaran manan di kajay nga another share miti 7171 nga pangtulong ka di kiti farmers tawan tumot ni dakkel nga may budgetanan nga farm to market road. Mabalim minto nga usaranan ka di kiti apo nga agpaltalo. Sir, iti may sapay, anya rin iti plano tayo, karag iti kabsat tayo nga nabababalaang iti panagbiag na, kang Ronando iti talagang agkasapulan iti tulong nga gapo iti local government unit, sir. DJ ti may sapay nga problema may ti ilimi ta makita tayo na awan iti adu nga pagubraan ka rin nga ilimi. Aglalalo ka di kiti apong kagrad-graduar na, fresh graduate, kaya dati ag-experience iti pagtrabahuan. Makita tayo, awan ti adong establishmento, mga baling pagubran iti dati yung ili. Awan so, plano tayo nga agawis karigitay investors, wano nagitay mabalin nga umayagpatakder iti negosyo na iti Marcos Ilocos Norte, sir? Aman, di yung number one. Nung makita tayo iti barangay Dakiwag, iso ti center of business dati barangay ni. Deta ti yatamot iti may isang mabalin may nga pangipaster kanto kadigiti apong fresh graduate kuat ikukuha mi pa digiti apong baba anan ito ako nang babaro nga mapanagbasa iti TESDA. Okay. At itang agdama apo ado iti madama nga crash klase dito municipal auditorium nga gapo iti TESDA nga 30 nga tao tutulungan ti para ti small engine dito iti TESDA nga libre da kami lang iti mang biro kadigiti tao nga mayat nga kahit na ti agadal iti small engine ta dumteng to namin iti panawan nga digiti NC2 masapul to digiti certificate kap no makastra ka iti pagubran iti balasi tao or either sa Baliman or either sa Manila kasi dapat ada iti NC2 so awisun may digiti apong kailyam may agbasa iti TESDA ta adamot iti TESDA nga libre nga allowance dahil ang panagsusuro da iti obrahan. Okay. Sir, lastly, adda iti problema dito'y madamang pangopisinaan yung tata sir, dito'y balay ti ili iti Marcos Ilocos Norte. Dito pa'y kadi sir, ti may isang tarigagay mo nga may patungpal ta di nagawan sir kadi iso ti may isang kalikagum na. So iti dito panag-ngitultuloy yung sir iti panangi-serbi or takem or dito kat panangidaulo kadi iti taga Marcos Ilocos Norte. Dito tupay kadi sir iti may isang prioridad yo tapno digas sakit masabalyang matan kan mapabaro sir. Actually nebaga kon idi kadi iti po nga kailyak na Mayor Arsenio Agustin idi nga mapabalbalyan dati nga balay ti ili kahit kung itultuloy tapi kidi nga saan namte ko nakidi step by step yes, dapat aramidon ti amin ti dokumento dapat hanga dinadaras dito talagang hanmot nakaskarin na ti mangpabukas iti may isang munisipyo tado pa lang iti pagdalanan ng papapeles. Kumusta nga minon sir?
Actually, ada Region 1 dati panakaititulo dati lote mi. Dati number 1 nga priority mi. Tante ko nakidi. Nakidil kami iti Development Bank of the Philippines nga hampay nga na kompleto di papeles mi. Dati may siya nga naigawid. No ararigan tayo gusto mati ko na iti COA tong paltelang iti COA nga masapul agad no demolition ti may isang bagi ti ili ket adu pa lang iti pagnan nga papel ang sila kadi iti private no mahala ka lang iti permit mo nga to demolish alis to lang ti balay ti ili ngamin kan narigat takok kwarta ti umili dayto amo nagas ka rin nga i-demolish so nga masapul ti panakatitulo na dati munisipyo diak manamot nabayagan dati yung munisipyo mi, di pagayam na ititulo. So, di imbag di kijay, na okagan tayo. Iti administration mo, sir? Nariga man lang ate, agadardarop ka. So, dagte ko na, hinainayon tayo, step by step. So, sir, mensahim kadagiti sa balimanan nga basing kawel ti politika, kang ronana sir kat iti karita gondaway kat adan sa dagiti manamnamang lumaban iti grupo yo, sir. Tilang makunat dakada kayo apo iti desisyon no sino iti kayat yung butusan para kada ti sumarunong nga pasinggawal ti politika tinumuti biyang gagam nang itultuloy tag serbe amuyo mo tinapon no kasano nga agserbe ti pamilya mi manipod pala kadikiti ama mother ko konsyak kanda ti kabsat ko nga lalaki makita yung mo tinapon no kasano ti kinasincere wholehearted mi nga agserbe kada ti nga ili kada kayo ti kundaway no sino ti kayat yo itultuloy yung suportaran nyo para iti mangiduolo kada ti nga ili tatay ko nak may salang ti idaw-daw ko kinako Diyos tasapay ko mata ayat kapya kun panagkaykaysa iti agari iti dayto nga